Tallinn piirab tõukerataste piirkiirust 20 kilomeetrini tunnis. Muutub ka parkimiskorraldus. Kas see on piisav, et õnnetusi vältida? Eestlaste oodatav eluiga on küll jõudsalt kasvanud, kuid tervena elatud aastaid jääb aina vähemaks. Meil on viimane aeg hakata väga tõsiselt mõtlema ennetustööle, kuidas terviseprobleeme ennetada, vältida, et me inimesed elaksid tervena kauem. Tere õhtust, on neljapäev, 27. aprill, TV3 eetris on Tallinna uudised. Meie inimesed jäävad liiga noorelt haigeks ja tervelt elatud aastate arv aina väheneb. Tervise Arengu Instituut on teinud uuringu, kus selgub tõsiasi, et Eesti mees elab tervena 9 aastat vähem kui Euroopa Liidus keskmiselt. Siinsed naised aga elavad keskmiselt 23 aastat haigustega. Miks see nii on? Eestlaste oodatav eluiga on jõudsalt kasvanud, kuid tervena elatud aastat sellele kasvule kaasa ei ole tulnud. Eesti mehed elavad keskmiselt 18 aastat ja Eesti naised 23 aastat haiguste või piirangutega. Meil on viimane aeg hakata väga tõsiselt mõtlema ennetustööle, kuidas terviseprobleeme ennetada, vältida, et me inimesed elaksid tervena kauem. Tervis on selline teema, millele peavad absoluutselt kõik mõtlema igal tasandil. Iga riigiametnik, iga politseinik, iga õpetaja, iga lapsevanem, sellepärast, et otsuseid tervise hoidmiseks ja tervislikke valikuid tehakse väljaspool tervishoidu. Eesti mees elas 2020. aastal tervena 9 aastat vähem ja Eesti naine 6 aastat vähem kui Euroopa Liidus keskmiselt. Peamised surmapõhjused Eestis on vereringeelundite haigused, pahaloomulised kasvajad, õnnetusjuhtumid, mürgitused ja traumad. Paljude haiguste puhul on näha aga ka positiivseid trende. Vähenenud on näiteks kopsu- ja maovähi haigestumus. Tervise seisundid mõjutab ju kindlasti see, mida inimene ise teeb, tema enda tervise käitumine, aga ka tema võimalused, et milliseid valikuid üldse saab teha. Ja see on ka meil väga paljudele inimestele erinev, et see keskkond meie inimeste ümber on ka erinev ja ka see mõjutab nende tervist. Näiteks 2021. aastal elas Statistikaameti andmetel kõrgharidusega inimene ligi 16 aastat kauem tervena kui põhiharidusega inimene. Tagasilöögi on Eesti rahva tervisele andnud ka COVID-19 pandeemia. Viimasel kahel aastal on suurenenud suremus hingamiselundite haiguste tagajärjel, meestel 88 ja naistel 131%. Paralleelselt on kerkinud esile ka mitmed teised haigused ja vaimse tervise probleemid. Kui COVID-pandeemia ajal me nägime, et vaimse tervise mured süvenesid eelkõige noorte naiste seas, siis viimase aasta kahega on näha, et majanduslik olukord ja ka Ukraina sõda on tekitanud tajutavat stressi ärevust ka meeste seas. Hüppeliselt on suurenenud ka alkoholism ning sellest tingitud suremus. Alkoholisõltuvate surmade arv tõesti kasvas ja see on praeguseks meil ligi 700 ja viimati oli meil sellisel tasemel alkoholisõltuv suremus 2008. aastal, siis vahetult enne majanduskriisi. Kõige kulutõhusam investeering rahvastiku tervisesse on ennetus. Inimeste hoiakute ja käitumise muutmine on pikaajaline protsess ja see nõuab süsteemset tööd. Riigikogu Keskerakonna fraktsioon andis üle seaduse eelnõu, millega tõstetakse koolilõuna toetuse alammäär ühe õpilase kohta 1 eurolt 2 euroni ööpäevas. Eesti Konjunktuuri Instituudi andmetel on keskmise toidukorvi maksumus aastases võrdluses kallinenud 25%. Tallinna linn on tõstnud omapoolset panust 2 korda järjest. Samas riik ei ole 5 aastat seda teinud. See on viinud olukorrani, kus nii mõnigi omavalitsus hakkas juba vanemate käest raha küsima. Ma tuletan meelde, et paljude jaoks soe toit koolis on siis ainukene soe toit päevas. Siis me kindlasti peame seda summat suurendama ja meie ettepanek on siis teha seda 1 eurolt 2 euro peale. Vadim Belobrovsevi sõnul on paljud koolilõuna pakkujad juba andnud märku, et ei tule rahaliselt selle teenuse osutamisega toime ja kaaluvad lepingute lõpetamist. Seadus jõustub vastuvõtmise korral 2024. aasta 1. jaanuaril. Tallinn piirab tõukerataste piirkiirust 20 kilomeetrini tunnis. Kuigi kõikide rattarendifirmadega ei ole veel kokkuleppeid sõlmitud, on siistki algus tehtud ja piirkiirust hakatakse alandama. Kas see kõik aga aitab ka tõukeratta õnnetustest kannatanute arvu vähendada?
Praegune kergliikurite maksimaalne sõidukiirus on 25 kilomeetrit tunnis. See ületab ligi viiekordselt keskmise jalakäija kiirust. Südalinnas, siin umbes 4-5 asumis, kaasa arvatud see koht, kus me praegu oleme ja Tallinna vanalinn, hakkab kehtima pilootprojektina piirkiiruseks 20 kilomeetrit tunnis. Erandiks hakkavad olema ühelt poolt kooliesised ja mõned tundlikud kohad, kus piirkiirus hakkab olema veelgi väiksem, 15. Ja on olemas ka teistmoodi erand, näiteks Tompuieste ja Rannamäete, kus on olemas korralikult eraldatud rattarajad ja rattateed ja seal jääb vana piirkiirus 25. Ka tõukside parkimine hakkab edaspidi olema ainult selleks ette nähtud kohtades. See aasta kindlasti tuleb rohkem piiranguid. Näiteks nagu Tartus me juba rakendasime neid, et nüüd enam ei saa parkida kitsemate tänavatel, mis on kitsem kui 1,7 meetrit. Siis sama asja me tahame Tallinnas ka teha ja praegu lihtsalt ootame linna poolt kaardistatud alad, kus me saame nagu neid lisada. Ja niimoodi see lähebki, et me testime erinevad lahendused. Et kindlasti see aasta tulemas veel mõned asjad, nendest te saate hiljem ka teada. Ja ma arvan, et see aasta näitabki, et Bolt ongi nagu kõige turvalisem. Kui 2020. aastal juhtus kergliikuri juhtide osalusel 137 liiklusõnnetust, siis 2021. aastal oli neid juba 223 ja mullu 352. Põhjused, kiirus, joobes pea, mitmekesi ratta peale ronimine ja hooletu sõidudel liikumine. Küll aga pigem tasuks nagu mõelda selle peale, et kui me räägime eeskätt just kergliikuritest, siis kui nemad kukuvad, nad reeglina kukuvad üksik sõidukina, ehk siis ise. Ja küll on ambad suust väljas, küll on näod kaitki, küll on käed kaitki, et pigem see on see karistus, mille nad lõpuks seal kogu eluks võib-olla kaasas kannavad, kui see karistus, mida nad trahvineol riigile siis tasuksid. Eestis on perekonnatoimingud nagu abielu, sünni või elukoha registreerimine inimestele arvuti vahendusel väga kergesti kätte saadavad. Selles oleme teistele Euroopa riikidele heaks eeskujuks. Tallinnas käisid koos kogu Euroopa õnnepaleede töötajad, et rääkida, kuidas on lood abiellumise ja lahutamisega mujal Euroopas. Statistika järgi abielluvad kõige enam ungarlased ja oma abielu lahutavad kõige sagedamini leedukad. Täna ja homme on Tallinnas koos 130 perekonnaseisuametniku 15 Euroopa riigist, et vahetada kogemusi ja oskusteavet. Kuigi paraku pooled abieludest Eestis lahutatakse, on abiellumine endiselt moes. Tallinnas soovivad seda sageli teha ka välismaalased. Näiteks mullu oli siin abiellujaid 66 eri riigist. See tendents on umbes meie näitel 20%, mis tähendab siis ka seda, et need inimesed kõik soovivad meile esitada dokumente teistest riikidest. Ja see on just see valdkond, millest me siin täna räägime, et dokumentide esitamine ja vahetus riikide vahel oleks lihtsam inimeste jaoks. Eestlased on oma perekonnatoimingute digitaliseeritusega kindlasti Euroopas eesminejad ning selle alane kogemus on teistele riikidele heaks õppevahendiks. Isikukood, sünnitunnistus, eluase koha registreerimine, nime muutmine, abiellumine, lahutamine, need teenuseid on väga palju. Muidugi Eesti on selles mõttes Euroopas eeskuju nende teenuste digitaliseerimise osas. Estonia, I often call it the Silicon Valley of Europe. What's going on here, the whole society, not only the digitalization, also the society and well, the vitality, everything. Abielu lahutus on samuti üks perekonnaseisu toimingutest, mis paljude hinnangul on lahutajatele liiga kergeks tehtud. Ent ametnikud nii ei arva. Raske öelda, kas see on liiga lihtne. Ma arvan, et seadusandja on selle väga hästi läbi mõelnud. It's getting more easy, I think. And well, you can have a lot of philosophies on that. Sometimes I think, well, if a couple doesn't want to live together anymore, okay, make it easy. But also you have to protect relationships sometimes. A law is nothing more than writing down what the cultural, what the people want. And if that's a development for the people, that they marriage is less important and so on. Okay, no problem. Oma ajaloolises keskkonnas saab kaunidust veelgi juurde. Täna oli põhjust käia vaatamas, kui kaugele on jõutud orangerii ehitusega. Kadrioru pargi orangerii ehk aednike maja sarikapidu peeti tavapärasest erinevalt.
Sarikaberg ei olnud katusel, vaid rippus alla ning see tuli läbi lõigata oksakääridega. Oksakäärid ulatasid läbilõikajaile aga baleriinid. Kadrioru pargi majandushoone ehitusest on seega pool teed käidud. Inimesed, kes on hoolinud nii Kadrioru pargi kui ka väga paljude teiste Tallinna haljasalade heaolu eest, on pikalt unistanud, et nad saaksid endale kaasaegsed tööruumid, et nad saaksid endale koha, kus nad saaksid tegeleda taimade eelkasvatamisega kaasaegsetes tingimustes. Ja veel sellise võimalusega, et Kadrioru pargi külastajatel on võimalik ka seda tööd näha. Uus majandushoone on kolmest mõttelisest osast koosnev ehitis. Ühes plokis saavad olema Kadrioru pargi aednike töö- ja olmetoad, kontori- ja koolitusruumid ning remonditöökoda. Teise plokki, mis on tulevikus avatud ka külastajatele, tuleb talveaed ja külmaks perioodiks sisse toodud ilutaimede hoiuruum. Me oleme ju täna laiali pillutud erinevate hoonete vahel ja see annab meile esimest korda üle mitme aasta jälle tuua kõik aednikud ühe katuse alla. See sõna oma kasvuhoone on ju see võlu sõna. Me saame teha kõike, mida me tahame. Me saame tuua siia maailma imesid ja näidata neid inimestele, mitte kasvuhoones, vaid pargiruumis. Hoonesse kolitakse ka raamatukogu, kuhu on koondatud Eesti ja Euroopa lossiparkide teemaline kirjandus. Oranžeriiks nimetati 17. ja 18. sajandil lossipargis asuvat kasvuhoonet, mis pidi täitma tsaariperekonna vajadust eksootiliste viljade ja lilleilu järele ka talvel. Tööde kogumaksumus on ligi 7,35 miljonit eurot. Laupäeval toimub juba viies üle-eestiline avatud kalasadamate päev. Tallinnas on see tuntuks saanud just Põhja-Tallinnas, kus suurel kalaturul toimub just kui kogu pere kalapäev. Tallinn on ju merelinn ja kala on inimestel toidulaual igapäevaselt. Pange ennast valmis, sest Tallinna kalafestival algab juba hommikul kell 9. Juba sel laupäeval toimub siin Tallinna kalaturul kalafestival ja seda juba viiendat korda. Ja nagu te näete, kalapüük juba käib, nii et tulge kõik kohale. Sel päeval saab tutvuda sadamate ja kalandusega. Kalaturul saab paistada kohaliku kalatoitu, osta kaasa värsket kala, osaleda õpitubades või lustida nii sama kogu perega. Meie eesmärk on olnud alati siis varalikult kevadel tuua linnarahvale võimalikult suur kalavalik koos kõige sinna juurde kuuluvaga. Ja sel aastal on tõesti oodata väga palju kauplejaid. Veerand sada on juba kirjas, lisandub kogu aeg vaikselt. Kalavalik tõepoolest tuleb rikkalik. Ta on värsked kala, on suitsukala, kuivatatud kala ja kõiksugu konserveeritud kalatooteid. Kes aga plaanib festivalil kauem aega veeta, ei pea muretsema, et kõht tühjaks jääb. Lisaks siis kalavalikule jah, saab ka kalast kõhu täis süüa. Et plaanis on pakkuda krõbedat kilu, frititud peipsi tinti, lisaks siis veel suitsutatud kilu, krevette, praetud räime ja valikus on veel ka kebaabi ja kõiksugu pirukaid. Korraldaja Arle Agu ütles, et paljude kauplejate juures saab maksta kaardiga, kuid sellegi poolest tasuks kaasa varuda ka sularaha, sest kõigil müüjatel ei pruugi olla makseterminali ja oleks ju paha, kui mõni hõrgutis jääb selle tõttu ostmata. Kalafestival algab laupäeva hommikul kell 9 ning laadamelu kestab kella 3 päeval. Tuju hoiab aga üleval ansambel Väliharf. Lähipäevadel on ilm Tallinnas jahe ja isegi lörtsine. Kohe kuulete 3 päeva ilma prognoosi. Öösel vastu reedet on vähese või vahelduva pilvisusega ilm. Võib sadada hoovihma ja olla udu. Õhutemperatuur on 0-2 kraadi. Päeval on muutliku pilvisusega ilm. Sajab hoovihma, sekka võib tulla ka lörtsi ja rahet. On äikese oht. Õhutemperatuur on 7-10 kraadi, sajuhoogudega langeb alla 5 kraadi. Laupäeva öösel on vähese ja vahelduva pilvisusega olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur on 0-2 kraadi. Päeval on hoovihma võimalus, tuul pöördub lõunakaarde ja nõrgeneb. Õhutemperatuur on 8-10 kraadi. Öösel vastu pühapäeva on pilves selgimistega ilm. Pärast keskööd hakkab sadama vihma. Sekka võib tulla ka lörtsi. Õhutemperatuur on 4-6 kraadi.
Päeval on muutliku pilvisusega ilm. Sajab nõrka hoovihma, sekka võib tulla ka lörtsi. Õhutemperatuur on 6-8 kraadi. See oli neljapäev, 27. aprill Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni taas juba homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!